Bapa na burju, Bapa parholong, Bapa na bertanggung jawab, tidak mau menyusahkan anak-anaknya. Sahat tu hari-hari terakhirna. Bapa, molo hamu nian Bapa, seorang bapa, good father lah, bapa yang terbaik, bapa yang punya, orang yang bijak. Sebenarnya sian rohangku secara pribadi, terlalu hatop do hamu nian laho do Bapa. Godang nai dope nian na porlu share hita. Molo di tingki masa ngolumu Bapa, molo hamu sangat bertanggung jawab kepada anak-anak. Marsingkor pe isong hamu Bapa, songon dia ma boi asa sikola sude gellengkon on. I ma na lalap huingot hamu Bapa. Mangan so mangan pe hamu ison, asal ma boi sikola gellengkon, songon i ma hamu Bapa prinsipmu. Ingot hian do Bapa, ito siangkangan ito suli. Asal ma tahe boi sikola borungkan. Huingot do sampe sonari i. Tenanglah bersama Bapa di surga. Nga sehat be hamu. Ndang dihilan hamu be nian Siti. 2 bulan terakhir, huingot hian dope. Mulai pagi sampai pagi lagi, ndang boi hamu modom. Husungkun do nian. Aha na hurang amang? Na hurang ali do, na male do hamu. Sude husungkun. Alai aha ma alusmu? Ndang boi hamu modom ba. Huboto. Hudokkon ma unang pikiri hamu sude. So adong hupikiri. Anda sasahat do ahu so boi modom inna. Amang inna roha. Molo hubereng kondisimu paling akhir-akhir on, emang inilah, on ma jalan na terbaik. Sungguh ndang tega hami mamereng kondisimu. Bahkan untuk menelan makanan pe hamu mabiar karena takut sesak. Luar biasa. Mulak ma hu Samosir ba. Nga masihol ahu mangida Samosir. Segala upaya pengobatan medis, doa sudah dipanjatkan semuana. Nga ibaen hami be sude na terbaik tu hamu. Dari hati yang paling dalam, mangido maaf molo adong na hurang na hubaen tu hamu saleleng pengobatan dan perawatan di jabu. Tenang ma hamu, tangiangkon ma hami yang masih berziarah di dunia ini. Asa boi tiru hami angka na uli na denggan na ibaen hamu. Selamat jalan, Mama. Molo bapakon, ilean do hami kebebasan mamillit manang aha. Ala naung iboto. Nga yakin bapakon aha na terbaik na hubaen. Jadi dibaen do mandiri hami. Mauliate ma Bapa. Anggo ahu pribadi ndang rela sebenarna. Alai titik kebalikan di rohangku, parrelana ahu. Waktu terakhir ma dok anggingku di ruang ICU. Memang bapakon ndang boi lepas, ndang boi ndang idongani, ingkon idongani torus. Ndang adong sungkunmu mandokkon hata tu ahu. Sering dokkon hamu, molo mangkatai nang gogo. Nga hucoba gogo, alai memang songon on do ahu amang. Jala minta maaf amang, ala selama hamu marsahit ndang adong ahu mangurupi hamu di Jakarta. Ala karejo ahu di Medan dope. Maafhon hamu ma sude amang, angka angka na lobi hurang na hubaen selama on. Selamat jalan ma amang, sehat-sehat hami na ditinggalhonmon. Jadi mauliate. Kalau untuk pribadi saya, ayah ini adalah ayah yang hebat. Kenapa saya bilang hebat? Melawan penyakit mulai dari September sampai bulan 1 juga, itu sangat memang kuat. Dan saya rasakan, saya mulai bulan 12, saya datang ke Jakarta bukan untuk liburan, tapi merawat bapak saya ini. Dan yang saya memang rasakan juga dari bapak, punya semangat hidup sangat kuat. Alarm itu berbunyi lagi, Pak. Pada saat lukis salib Bapak tadi, alarm itu berbunyi lagi, Pak. Dan saya berpikir, mungkin Mama pernah cerita bahwa pernah menunda KB, yaitu ito saya si Wirma. Ini adalah anak terakhir, kata Inang Purba kepada Mama. Mama, setiap di rumah sakit, apa pun kesan dari dokter, pasti gigit. Saya ingat kali itu, Pak. Bagus, anak. Bagus, anakku. Walaupun sakit, Bapak, tapi masih tetap tersenyum, memberikan kepada kami, bukan mengeluh. Tapi memang sudah jalannya. Sudah jalannya mungkin, Pak. Pernah Bapak berpesan kepada saya sendiri, "Kita sama, Mang." "Kenapa sama, Pak?" Kita memang emosian orangnya. Cuman tetap satu tujuan. Kuat. Punya komitmen. Itu saya pribadi yang saya tiru dari bapak saya ini. Ramoti ma, Pak, sude angka karejo na ro tu hami, dohot rejeki, parrohahon hami disan. Sonang ma ho, yakin au di surga do ho, Pak. Mauliate ma sude na dilehonmi, walaupun keras, tapi saya berpikir pendewasanya. Keras itu bukan bermaksud untuk yang tidak baik. Hanya bisa berdoa untuk tulang dan menjalankan apa yang menjadi pesannya, apa yang menjadi kehendaknya. Jangan sampai kita kecewakan. Songon i ma hatangku. Bapa na burju, bapa parholong, bapa na bertanggung jawab, tidak mau menyusahkan anak-anaknya. Sahat tu hari-hari terakhirna. Inang, dia boha do na udah. Cara-cara simpel-simpel i ma da, Inang. I ma didokkon bapakon. Hurasa. Asa unang lojo do hami pasude pinomparna. Unang pola marsonon, unang pola marsonon. Simpel-simpel i ma da, Inang, ina bapakon ma. Asa unang loja ma ra hami, unang manusai hami. Sampe tu saat-saat terakhirna. Ia, Bapa. Tanggung jawabmu ma nian na umbalga tu ahu sebagai boru siangkangan. Hupasikolo ho ahu, alai ndang sanga dope, Bapa, hubalos burjumi. Alai molo songon pesan na nidokmu, Bapa, didok ho, hamu sude pinomparhu, nimmu, Bapa, ingkon burju-burju, kompak-kompak. Ingkon ingotonnami do i jala laksanaonnami. Bege hamu da itongku, idangku dohot angka anggingku da. I nunga pesan ni bapanta on tu hita. Ndang tardok ahu. Hira na hatop ninna dijou Tuhanta i bapa on. Hurang leleng na ia jolo balga ma nian angka pahompuna. Jolo anak boru, jolo doli-doli be. Alai on ma ra jalan terbaik na lehon ni Tuhan. Unang loja ibana manusai na i. Ator dialap Tuhanta. Porsea do, Bapa. Tuhan kasih yang terbaik buat Bapak. Senanglah Bapak bersama Tuhan Yesus di surga ya, Pak, ya. Poda-poda itu. Ingkon ingoton nami. Minta maaf da, Bapak, kalau ada salah-salah, kurang maksimal dope hami. Tarlumobi au, Bapak, anak ketua. Ampun, Bapak. Mauliate ma. Di saya sih merasa kurang maksimal do memang na mamparrohahon tulangkon begitu ro tu Jakarta. Alai ndang ala na ginjang ni roha, ala na keadaan do. Kebetulan tulang on marubat dibaen agak dao sian jabu. Jadi ndang boi au intensif ro torus mambereng. Alai au yakin tulang on maklum do hita. Jadi sangkotongku, kesan yang paling mendalam adalah 5 hari terakhir menjelang parrohaon ni tulang on. Ima dung pinda ibana tu Rumah Sakit Persahabatan jala jonok sian huta. Boi dohononku, si nomor dua, si nomor tolu. Sipata olo tarlungun iba alani mangoto-oto tulang on. Disuru iba laho dokter. Boha do inna, hape mangoto-oto iba. Malum do tulang, malum do tulang inna, hape balik-balik do hata ni dokter nian. Masih sini na semangat do imana. Sipata tahe. Molo mangoto-oto tu na denggan do nang pola inna, hape ndang tardok be. Nunga songon i ora dalanna. Molo bapa on nian paling berkesan na mungkin au sandiri ma ra na paling godang kesanna. Selama 4 bulan na marsahit i, alana sering bapa on au mandongani rumah sakit. Mang, borungku na burju, inna amangku nunga ro iba. Aloja tu inang, aloja ho, tinggal ho pahompu, tinggal ho si Mahat dohot si Rika di jabu ate inang. Baen ma pamatang pola boha i. Adong do namboruna maraha, ingkon titik do namboruna. Olo. Ma tenggeleng do belaki inang. Boha ma inon. Sai ilului ho, sai inna ma setiap hari sai ilului ho, inang. Nama bapa songon dia ma sai tor sehat hamu ningku ma. Semangat da bapa, semangat, semangat, sai ma torus hupandok bapakon. Sampe na terakhir, na paling berkesan sebelum masuk ruang ICU. Baen ma inang, sulangi jolo au mangan da. Atik dia ba, atik dia, sai inna. Atik dia, marhua da bapa atik dia. Daong, daong inang. Sulangi ma jolo au da, inna. Husulangi ma na da. Habis sude indahan na ialangna. Hape biasana molo olo na otik pe ialangkon indahan, tor sesak do imana. Alai na paling ingot. Mulak ma bapa on. Aning pake aek. Alai na rangku anggalia na tehe bapakon, na rangku olo tisu basah ma hubaen mangalap. Simajujungna sude do ba badanna, didok imana ma, bah. Saba siap bah. Hira na asing badanhon, hira na ator ni angkina tenang. Sebas ma na ia ma na lap ma na bapakon. Manang tehe na burju. Molo bapa on didokkon jolma na burju, burju hian. Alai hita bersyukur do hita sude dison selama 4 bulan. Dilehon do hita kesempatan mangurus bapa on. Sude do hita na i rumah sakit i manulangi imana, na paridihon, terus marcerita-cerita. Setiap rumah sakit, hurasa sude rumah sakit Fatmawati mananda hita sude. Sude keluarga bapak ompung, angka suster mandok dokter ompung, keluarga ompung. Sude alana setiap rumah sakit hita marpungu-pungu. Marpungu-pungu do torus, ai dolo ma na i ro bapa on marcerita ma na dohot angka gellengna i ro ma na sude nian, pungu ma na sude. Sampe suster i pe sebenarna sogo do roha ni halak i, alai bereng rasa kekeluargaanta, perjuanganta bapakta on. Parjolo sahali, au mungkin sebagai hela na baru, bulan 6 na salpu pe hami saut dohot boru ni tulang. Jarang do hujou amang on tulang. Ai boi do dohonon, Ahu ma ra Situmorang helana, na boi dohonon sian luat, sian luar seberang na asing, anggo na abang niba dison mungkin sian angka anak ni namboru. Songon i. Anggo au asli, alai tutu 6 bulan pe pardonganan boi dohononku tu amang on. Alana amang on luar biasa orangna. 6 bulan pe hutanda godang hal simpel alai mangena. Contohna, tingki parsahiton ni inang on, laho ma hami hu Bajambi mangida partulangon di Situmonding. Songon parmonding ni tulang nami, didok amang on ma di dalan, boha do tutu nantulangmuna ate? Gabe au do mabiar, molo songon i tumagon do parjolo mate. Jadi amang on sebenarna pingin do sehat. Alai ndang olo ibana dijoloi. Ndang olo dijoloi. Biarna ndang olo dijoloi, cerita ma disungkun bapa. Alana bapa pe nga mabalu. Boha do lae di jabu, salana ma amang. Boha songon i ma, ia na boi lompa, dilompa. Mungkin songon i ma diboto rohana. Anggo semangat ni amang on sebenarna adong do, alai i ma muse dipingkiri, tumagon ma parjolo, hera tarsongon i ma. Anggo hasomalan ni amang on, mangallang jagal biang ma nian. Na songon i male sian Medan. Ingkon luluan nami jagal biang i Batu Onom. Jadi tarlambat hami sahat tu tempat, dipaboa ma di tingki on, alani mangalului jagal biang. Lungun do, Pak. Alai huboto do jolma na burju do ho. Tung pe adong sala ni jolma tu ho, tong do imaafhon ho. Tiga hal yang paling saya suka dari Bapak dan paling saya tiru dari Bapak. Satu, dia orangnya tanggung jawab. Dua, rendah hati. Tiga, dia orang yang tulus. Mau melakukan apapun, dia tidak pandang orang. Dia lakukan setulus hatinya. Dengan seperti itu, dia memang pantas dibilang orang yang baik, yang sangat-sangat baik. Tidak melihat orang dari segi apapun. Jadi molo marpodo ma tu iba, non do. Jadi torus do hubaen, Pak, di dia pe au, hubaen do songon i. Boha ma te, bangga bapakkon rohangku. Sampe tu na laho kawin au. Sampe tu na laho kawin au, ibana do na denggan. Boha ma te, asa las roha ni borungkon, non do tu iba. Mungkin, Pak, hal yang sangat kurindukan, yang sangat-sangat kurindukan sampai kapanpun nanti, meskipun kau gak bersama kami di sini, itu adalah hal manusiawi, saya pikir. Biasana, huroha nga pos roha ni bapa on, alai nga muli iba. Biasana molo mulak iba tu huta, tingki ndang mangoli, mangoli dope au. Ingkon on do manjemput au. Tung ro do on. Ai dia ho inang, ninna ma. Siantar bapa. Ai Tigaras bapa on da, olo. Pak, ai Tigaras au jemput ho da, olo. Ingkon on do manjemput au. Ndang olo na lain on. Pak. Baen ma inang, baen ma. Itu yang kurindukan nanti, Pak. Itu hal yang kurindukan. Tapi aku percaya. Aku percaya pada Tuhan bahwasanya Bapak sudah di surga. Doakan kami, Pak, kepada Tuhan, karena Engkau sudah lebih dekat dengan Tuhan. Nga hujonok Ho, Pak, dohot Tuhanta i. Tangiangkon hami angka anakmon songon na las ni rohami. Boi hami sada roha. Rap hami marsianjuanjuan, alana memang i do cita-citam. Ndang porlu na lain, asal ma ibereng torop, denggan sude angka na mariboto, songon i nang mareda, ndang marlae. Selamat jalan, Pak. Semoga Bapak tenang di surga. Dan doakan kami, sampaikan kepada Tuhan, asa sehat-sehat hami sude angka pinomparmu, boi hami melanjuthon sude angka na holong ni roham di uju hangoluanmu. Boti ma, mauliate.